Khorang nai tong nei sarok dai bu ko daraw hai thai jak mantayam sayo an yang ulku khajing nugi man khana mantayam sai ni Siklarok ko hai no hai bagra moraja product show jepor monno hambaya pharei yo hai keno 42000 buru bosong ni Lukurokno Tripura pasrewo hai paham ya pharei nugi man khana hai no hai robo dung khajani bisik dei ke tong thok lai bani ba khak sang ya phalai bani Khatungmao an yang ulku khajing nu khana baji rezari koko ani poklogo namanya dia bah kino ulung dong mali hati am tadi yang kodra hai phai sok bai jak Chini Khorang ma jemang nogi tong na mam tayam tadi sini kethang ngoi bung dia bah kino saiman kha je 42000 buru bosong ni Lukurokno 600 koটি package declaration dekha haseni hakotorni Home Minister Amit Shah bini bising tising khnaiman kha teo bah kino thangi sogai jak aroni je meeting go je mo signature mani jagaw haseni Maharaja Product Kishore Development te 42000 buru bosong ni Lukurokno bah kino bisik nei ni bisingo nok huk tangai rejagai borokno tangnani janani bebak facility rejaknai hakotor hapakni pokhakte abo haikeno phaisok paika Delhi haseni simi Delhi hakotorni simi abo hai koktoma tei thangai sogai jak haseni Maharaja Product Kishore Development thangai sogai jak haseni Khorokni cabinet minister mojang mebar kumar jomati tai mojang NC deborma man khanggang khorkasuk bai kokda saiman chaitok nai norok nugui man khana khumulung amjani yagulo jeng haino hai phaisok bai jak mandayam chayo orobo haino Maharaja Product Kishore Development no ayok lokthung Maharaja oba haike khorang tisalai khatung khajani bising tui amchaini Siklarok tei Maharaja nor thallainai Siklarok nugui man khabo haike baji sogui khatung khajake ojorao bo haino hai haseni rubosungni Lukurokno khaka hamya pharmani eba khaka hamya pharmani yo logi logi boba grayu lokthung hnai slogan laimani balaike kaisa Khatungmani mangplin rok nugi man khana angkhol subai kok sanai sabai kok sanai saida mano nang mai phono tamoni bagi norok or tong thoklai tini baji soklai tong tamo message tong nai norok mandai am chani sim sungdo taboro mandai Tripura mothani hoite oro tamong jeng dine saimano je agini siming je long pending tongmani riang rokno tui je chai tolai tongmani je bongna baksa sagaing rohnani baksa sagar tonnani hene jengkangma nukha obni sagang jora haipano Chini Maharajani sakthar mungbai jeng nukha tinini jorao je bo Home Minister Union Home Minister Amit Shah no letter sirohka kara khai apni bising tui jeng nukha je Maharajani je bo tamsanai bo condition remani mode je bru bororokno je 25 years jorotei je bororo piring poring tongmani bagai je bororo permanent settled renani bagai Maharaja samni mode Home Minister apna accept khai tini je agreement ngai je agreement nglakha 600 crores ba package nglakha Maharaja tai Union Home Minister ni bising obo tini success mani bagai grand success mani bagai jeng tini oro tongthoklai jeng oro tini hakima kuthum lakha tai bajima soklakha
Yon bagi jeng belakhe bubagrano hambai maya pharo tai jeng bubagrani logi jefrokona bazai tongnai oboni bagi jeng kaha mane bono samarthon khayo da yama haja asma hambai to nugi man kham khumulungam se yoba baji shogi IPF ni adong rok tong thok langi mani ba Khatungmani ke rally khlai jak norok ni mandai am chayo baji shokmani logi logi rally rok bada khlai jak nai ba khada khlai jak kha te bobo hai norok khatunggi buskango preplan tong khatungmung tong bo abu khisai tini to jeheto obo suddenly ngi thanga nge chini oboni bagi kono preplan khrei nge jeng buskang dino obo to obviously jefrom maharaja ba chini bubagra jefro delhi ni firok nai afro jeng chai tong nai jeng rally khlainan bagi belai kotor khai tai chungus kang nukna CNA against 11 no December yo je rally khlaijamani oboni saipano jeng tabuk tebo kotor khlai rally khlainan bagi chai tong tam hangai afro to jeng kaisa ek ni against se unko protest khlaimani haibano tini ni din hangai ob tam ni bagi tebo kotor khlaina na ngai abo jehetu jeng obo ka victory mangkha mane chini maharaja ni chai tong mo jeng victory manmi bagi jeng tebo tong thongna ni din tam gai jeng kha khlayo je obo chini beginning siming jeng buskango thangi tebo success manai maharaja ni yaktai am bagi ne jeng maharaja ni logi tongnai ang tebo konyai Tripura sa Lukurokno je Siklarok takono saimia Tripura dopha ba je motha je songjamani maharaja ni andaro abono tui borok tebo ang tam sanai o jaga engi jeng phainani bagi ang kobongnai bongno tai ang bongno muchungnai borok ichha khainoro engi jeng phaidu hingkai jeng taibo thanjangai taibo buskango samung agugri ki maharaja produt kishur debormani chai to mungsim dana joto Tripura sa civil society thing NGO jeng thing dalbidal regional party ni khorang tisama bai dabo ngkhana dan maharaj ni chai to mungbai simidang tane ni phiro mungbai obo particularly maharaja ni chai to mungno haipno support to tongkhana obo obviously abo kham basok sasok rimali atamna tam hingkai obni Tripura sa right Tripura sorong ni bagi to joto bodolno chai to layo kaham khlainya ni bagai haipno particular nukjago je obo main je obno lead khlainya obo maharaja no jeng bono amti hine kha khlayo ta balai balai ke hambai srai srai phiro mung no chini krong nai tongai joro tapte buk songrok nugui man khnaw jrau jeng phai sok bai jak mandai am chayo tai khoroksa sikla abini khukti khnai man khana je maharaja particular maharaja produt kishor debormani saitok mumbai phiaba chini khorang sanani kok klaio maharaja produt kishor ni logi logi o jaga bo patal konnang thung kabama civil society thung NGO jeng thung dalbidal political party ni je achievement dalbidal political party ni chuba chubai tini obo haike haste hapang eba hagotor hapang central government package gusna khanyani bagai bat dongkha 600 crore abo kisaya 600 crore tini 42000 Rwjakmani Lukurokno ro tongthai chathai bebak facility rani bagai central government abo haike package gusna ma khaika declare ma khaika teo ba haike no sanani kok play jeng laibumao tini ne o sal balai tongthokmani sal laibumao swijaknai tini ne o sal tamni bagai hinga jeng saimanom je yaksi hapangni 25 bosorni sasono borokno tongnani jaknani mungsapana facility rimani aphano jeng nugui mankha tini ne o salo je balai khatung khajani salni logi logi sanani kok klaio 22 bosor borok obo haike choba khlaimani yagulo paithago maharaja produt kishor dalbidal regional party ni leaders rok teo bahikeno civil society ni chaitok mungmai tini central government obo haike package gusna khainani declare khainani batto mani bagi teo bahikeno jingo jarau koktoma mankha khumulungam chai simia mandayam chai simia Lefunga am chai obo haikeno hasani dalbidal am chayo rally khlaijagi tongo baji soklai tongo khorang tisalai tongo teo bahikeno mandai simia jengman khanga chaitok nai hasani dalbidal am chaini mangpli rok norok no phunungani bagi mangpli tisanai omit ti somin logi ang ronjit chini khorang Kamne interview
Chini khorang nai tong nai jodo ta hokpei buk sing ojarawo ulabo kumulung kon yagulo mandai yagulo sing ojarawo hain hai phai suk baija dai ni lefunga amchayo thasingo thungnok lawn rok nugui man kana Tripura sarok Khatungmao Delhi hasini sini baija Khatungmao bolo khatung khadake amchai baji soklai Rwjakmani hakupuriya phallaimani hagotor hapangno ba bosongni Lukurokno anyang khajing nugui man kana oro bahaino hai lefunga amchai Siklarok Khatungmao bisingti Maharaja Produk Kishor tei IPFT TPF Patal Konna Patal Bitai di prasani bagai oskan monggol prang sanai angoprakno haga hamya pare hakupuriya pare ba gam rumno baji soklai tongmani sing manka oba haikino jeng nungani jaitok chini khorang ni bisingti pila khumlung aboni yaklo mandai amchai haino hai jeng lefunga amchai phai sokpaika teo ba haikino jeng nukan rokno kono chini khorang ni mangkliu kathang awai teo ba haikino saimana ni jaitok kha Tripura sarok 42,000 bosoni Lukurokno 22 bosoni yakulo rahawo hasewo tong Rwjakmani okok to manati hasini Lukurok namoni bagi tongkok laika tai obo haikino saboni ulboboni yak tong sing abol gukno laika obo haikino sing ojrao phaisa bo yakno biman kana yang yamoro Siklarok baji soklai tongo khatung khajani bising tikhe tei obo haikino Chini simia boskang sanei salta obo obo haike okok to manati hasini Lukurok hakaham tongkokmao dalbidal rally tei obo haike baji soklai jati jeng soklai hasene Lukurok hakotor hapangno hakupuriya pharmani mangplirok jeng nugui mannai tei obo haikeno chini khorang jaitok nai lefunga amchai simi eba mandai amchai simi khumulang amchai simi khanatai shoni busangni shallogo okok to mananti burubo songni Lukurok eba haseni Lukurok haseni sinai nugnai rok haseni civil society ni borok eba thungkring bodoni borok bobo haike burubo songni Lukurok hambaya phari khakupuriya phar abanali nai ominte shomin Chini Khorang